Өр дуу, өтөр дуу буолан баран эт киин эймэнитэр эриирдээх-буруурдаах эрэйдээх айаннаах, эҥэр хара тыабыт иһирик хойуу ойуурунан элэҥнэһэ сүүрэннэр, сыа киһини сындааһынын сыыйар сындалҕаннаах сырыылаах, сытала суох сыҥнары үүммүт сылбах ойуур быыһынан сылбырыһа сытсаннар, атахтаах эрэ барыта алларыйан айанныыр адаархай аабылааннаах аатырбыт лааҥкылаах киһи сүөһүктэммэтэх киҥкиниир кэтит сиһин кэтэх өттүнэн киирэн кэлээт, Ото-маһа чоҥкуйбутун, тыата ыыры кырыарбытын өйдөөн да көрбөккө өрүкүһэн иһэннэр, эмискэ туман оргуйбут, туманы түспүт, курук уута куппут, тарыҥ уута тахсыбыт, тааҥнаан турар таас үрэххэ кэлэн кэтиллэ биэрдилэр, кэйээрэҥнэһэ түстүлэр. Ол кэнниттэн уоскуйан намыраан олорбохтоон бараннар өйү-төйү булунан өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ, Үрэхтэрин уута үгүс өттүлэринэн үрдүнэн таһыйыыһы, туоруур кыах долой суох буолууһу, туманы имэнэ туох да бокуойуһуох чоҥкуччу кырыардыыһы тоҥортоон өлөртүүһү. Ол иһин үчүгэй сири булаары өрө таҥнары сүүрэн үөмэхтээн көрдүлэр да чугас эргининэн туоруур сир көстүбэтэ. Хайтах гыныахха, ханан барыахха дээдэһэ быһаарыыта суох бырдааттаһыртахтарына, эмискэ Үрэх эҥэрин устун өлгөмнүк үүнэн киирбит үөл ойуур иһэ үмүрүҥнүүр кыллыгынна. Баһаам ыраахтан мас от тыаһа баччалара иһилиннэ ханнык эрэ дуулаах күүстээх дуолан кыыл ойууру тыаны ортотунан оломноон, туһаайбытын хоту тоҕо солоон иһэр дорҕоонноох айаны дуораһыйан барда. Иһиллээн турбут кыылларбыт иһэр тыас хоту эргиллэ баттаан көрбүттэрэ, Үрэх үөһээ өттүгэр өкүөмүүр улахан кыыл өҥөс гына түһээт, өлөрүн да кэрэйбэккэ үлүскэнник мөхсөн төбөтүн мас хаһырыалыы дьүһүрэнэн, муоһунан туйаҕынан буору сири буккуйан иннигэр түбэспити барытын иэмэх курдук эрийэн, ииримтийэн илбиһирэн ибитэ эпсэн эрэр эбит. Оо, Дьаакып оҕонньор эбит дии, бу хордоох туох буоллаҕай? Тыый, туохха түбэстэҕэ? Табыллыбатах буоллаҕа, дьаллыкка таарыйтардаҕа. Дэстилэр, алыс диэн аһыннылар, аймалаһа түстүлэр. Ол турдахтарына Дьаакыптары булуохсут чабырҕай үрдүттэн таҥнары тэбэнэн таммалатан иһэн хараҕын үүтэ көстүбэккэ, хампы тэпсиэх курдук халыҥнык сүүрэн халыһыйан харбыалаһан үнтү тэпсиэх курдук өрө харбаан өрөһөнөн истэҕинэ, эһэ Миша оҕонньор эйэлээхтик өтүтүөх буолбут эйэҕэс санаата этиэхтэн түргэнник эргичийэ оҕуста, киҥэ анаара алдьанан киҥинэйэ түһэн баран аарыма тыаһа айманыар диэри улуу тайҕа иэнэ уйгууруор диэри хаһыытаан часкыйан хаһыырбахтаан ылла. Тайах Дьаакып оҕонньор холуон түргэнник холоруктуу түһээт таҥнытын тыаһатан тарылаппахтаан баран чугурус гына тохтуу биэрдэ. Кулгааҕын иһиттэн кылбаа маҥан дьүһүннээх кыракый кыыстанан тахсаат, хоҥхочоҕор кэлэн хорос гына олордо. Тайах Дьаакып оҕонньор дьэ хараҕа ыһырдаан, өйүн-төйүн булунан үөхсэ былаастаан үҥсүбүтүнэн барда. Артай хаарыма кырдьаҕаһа, хара тыа хаҥыл кыыла, харбааһыннаах сырыылааҕа, хардан эһэ, тойон эһэм. Үс хараабара күлүккэр сүгүрүйтэм буоллун. Бу кытыан кырынаас кыыс баҕайы Оҕо оонньууга барара хойутаабыт аатыран, утуйар да олордор да ончуһуордо. Кэнники биир үксүн олус дьин үчүгэйдик утуйа сыттахпына, кулгаахпар кэлэн киирэн, өйүм-санаам элбээҕириэн, кутум-сүрүм куойуор диэри кулугураччы мөхсөн, ханан кэлбиппин Хайдах саҥарбыппын, туҥугурбуппун, туохха киирбиппин толуой өйдөөбөппүн. Билигин да төбөм адьас куп-куугунас, ыаҕастаах уулуу дьалкыннас. Хотуой, кытыырас кырынаас, эдэрэ кыдьыккын, Ити Дьаакып оҕонньор тугу этэрий? Эн тоҕо кинини элбэх эрэйгэ тэптин, этин-хаанын эймэлиттин? Тойон эһэккээн, тус бэйэтэ буруйдаах. Эһигини хайаан даҕаны дьиэм диэн эрэннэрбитэ. Уонна баара оонньуу-оончу чугаһыар диэри талахтаан сиэн даллаҥныы сылдьыбыта. Онтон аны олох барар сахха утуйан охторон хаалбыта. Ол иһин кыһыйан кулгааҕар да киирбитим, куугуначчы да мөхсүбүтүм. Кэпсэтэн баран кэтэһиннэрэр сатаммат. Эрэннэрэн баран эрэйдиир эмиэ табыллыбат. Ииссимэн-баассыман, эрэйгитин-буруйгутун умнун. Элээхтик, сиэрдээхтик эмиэ киирэн айаннааҥ, диэн быһаарда эһэ Миша. Ити кэмҥэ мэник-мээйик үрэх кытылын усту өрө таҥнары сыыйан туоруур сирин булаары тула сүүрэ сылдьан чааҥнаан тахсыбыт тарыҥ уута кыратык түспүт кыраһаны кытта буккуһан кыырыктыы кырыарбытын кыдьымаҕара тоҥмутун мөчөҕөлөһө быһыытыйан бөһүө түспүтүн көрөн баран балайда ойууһу барар сир буулууһу диэн быһаарда. Эй! Кэлэр эрэ манаан, кыра ыйааһыннаах, кылгас атахтаах, кыараҕас хардыылаах кыра кыыллар симсибэккэ сиэлбэккэ сэрэнэн хаамтахха, син тахсыллыыһы, сири булуллууһу. Улахан кыыллар уһун атахтаахтар, уорааннаах күүстээхтэр тоҕо да кэстэхтэринэ тоҥмотторо буолуоҕа, тумнан да айаннаатахтарына тутуллуохтара буоҕа. Тохтоон чоохулаан дьогдьоччу тоҥмут куттас куойуга Давидчины истэн баран элэстэнэн кэлбитэ мэник Маайа хайыы-үйэ ол курдук уҥуор туораан эрэр эбит. Ону көрөөт кини убайын күүппэт буоллаҕа диэн улаханнык кыһыйда, олус сайыста. Уонна кини кэлин киирбит сиринэн үктэммит суолугар үүтүн устун түһэрэн ойбут сиригэр олугун устун уган оргууй тахсан истэ. Ол курдук айаннаан ортолоон эрдэҕинэ тааҥнаабыт уута дырдыргыыра үксээтэ дыгдаҥныыра элбээтэ. Куттас куойа кыаатаҕын аайы тыына кылгаата, хотоҥноотоҕун аайы куттанара күүһүрдэ. Орой мэник уолу батыһан киирбитин-кэлбитин кэмсинэ иһээхтээтэ. Ол иһэн Уллуҥаҕын анныттан уу бөҕө быгыахтаан устан эрэрин көрөн баран, уйулҕата көттө уҥа хамсаата күлүмэх түргэнник күрэнэргэ сананан күүскэ тирэнэн көтөн иһэн, көрүнньүккэ эрэ көҕөрөн турар көбдөркөй мууһу көҥүктээн икки атаҕынан ириэнэх ууга элэс гынан хаалла. Илин эрэ атахтарынан муус кырыытыттан тутуһан буллукунайа сырытта, Кытыга турар кыыллартан ким хайанына тайах дьаакы бадьархай буоллар аллаан таҕыста диэн үөгүлүү түһээт, өҥдөҥөлөөн киирэн, үрүмэтийэ тоҥмут өлбөөккөй муһуу үнтү кэһэн кэлэн кулгааҕа эрэ хороон көстөр куттас куойугу сараадыппытынан саҕатыттан ылан саҕахха таһааран сарт гына бырахта уонна бэйэтэ уҥуор төннө турда. Оттон куттас куйук тура эккирээт түүтүн куурдаары түбэһиэх хаарга төкүнүйбэхтээн ылла. Онто баара уулуун хаардыын илгиһиннэҕин аайы эмтэрийбэт да гына килэччи тоҥон кэлимсилэһэн хаалла. Сүүрэн көрбүтэ сүһүөҕэ бөҕүөрдэ улаханнык күүскэ ойбот буолла. Мэник-мэйик саҥата суох аргыый саппарыйан кэлэн убайын аттыгар тохтоото, оҥой-соҥой көрөөхтөөтө. Убайа эрэйдээх кини буруйунан бу айылаах кэбилэнэн, муус дьаҥха буолан бодолоно сылдьарын көрө-көрө тугу гыныан булбакка тула сүүрэ сырытта. Кэмниэ кэнэҕэс өй булан, илиитинэн атаҕынан имэрийэ, тэбии сатаата да дуоннаах муһу көҕүрэппэтэ, туһалааҕы оҥорбото. Куттас куойук уолун сэмэлиэх курдук уоһун көбүөхтэтэн баран сатаан тыла тахсыбакка, сымыһаҕын хамнаппакка бөгүөрэн хаалбытыттан бөтө бэрдэрэн харыаста-харыаста хараҕын эрэ уута сүүрдэ. Ити ыккардыгар хаалбыт кыыллар бары тайах Дьаакып оҕонньор үрдүк арҕаһыгар үүмүөхтээх мустан, кэтит көхсүгэр кэчигирэччи олорон аарыма кыылы аргыый хаамтаран, айдааннаах ууларын аа-дьуо кэстэрэн, айаннаан намылытан анараа кытыны буллулар. Дьаакып оҕонньор Табаарыстарын түһэртээт, хорочу тоҥмут куттас куойугу батыһыннаран тумус тыа анныгар чугас соҕус турар ким да тыыта илик кэбиһиилээх отугар дьоһуннаах баҕайытык чопчу хааман тиийэн модун күүстээх муоһунан бугул холобурдаах оту тоҕу сиэлийэн түһэрэн тэниччи күөгэччи тэпсэн баран үрдүгэр сытта үөһэ тыынна. Куттас куойугу хоонньугар уктан кууһан кэбистэ. Арай, эһэ Миша аттамматах атыырдамматах аҥаар илиитигэр адаар маһы тайахтанан, муустаах ууну будулуччу кэһэн хаардаах ууну харылыччы тэлэн, аадаҥнаан алтахтаан аа-дьуо айаннаан тиийэн кэлэр. Мэник Мээйиги бэйэтигэр ыҥырар. Орой Мэник, убайгын өлөрө сыстыҥ дии. Билбэт-көрбөт дойдугар бэрдимсийбэт билээмсийбэт Түбэһиэх сиринэн түҥкэл-таҥхал түспэт буол, оройдоон истэн оттомноон өйдөөн, ууну-уоту тумнан, сэмэйдик сиэрдээхтик, сэрэнэн сылдьар буол. Дьарыйардыы-дьакыйардыы тары-гирик тадайбаатар сэмэлиирдии үөрэтэрдии сэрэнэн доҕустар эмэриэн ааспыт сирэ эмсэлгэннээх буола таарыйан ааспыт сирэ дьарылҕана кыайда. Аттаабын көрдөөбүт, аны ийэбиниэм аймалҕаны тардыам суоҕа. Ийэтин кэриэһин кэспитин, эрэйи бэйэтинэн булбутун эргитэн саныы-саныы иэрийэ-иэрийэ эймэниэ этаата. Эһэ Миша буоллаҕына Эчи тоҕо эмсэгэтэй, иэйдэҕэ-туойдаҕа сүрүкэтэй диэн итэҕэйбэт курдук тутунна, ол эрээри оҕотун кыратын санаан, уруккутун-хойуккутун өйдөөн, оҕонньор баарын амыраата уйа диэри быһыытыйда. Оттон куойук эрэйдээх уолун төһө да аһыннар көмөлөһөр кыаҕа суох буолан көрөн эрэ сытта, уурайбыттарын эрэ кэннэ уоскуйа быһыытыйда. Мотор, бу маннык туман тымныы торолуйбут кэмигэр тоҕуоруһан баран туруоххут дуо? Куттас куойук эрэйдээх дэйэ тоҥмута ааһыар түүтэ кууруор диэри сылайбытын буолуо, сыта түһэн сынньан, айаҥҥа турдарбыт эрэ ахсымнык барыахпыт. Тардыллыы элбээтэ, табыллыбат буоллубут. Мэник-мэйик буруйгар сынньаныма таалалаама, сыта да түһүмэ, тула сүүрэ сылдьан дьону сэргэни манаа, туох куттал суоһурун чуҥнаан билэ сылдьан, тугу көрбүккүн-истибиккин тута кэлэн кэпсээн ис. Итини истээт, мэник-мэйик эҕэрийиэх иннинэ элэс гынан хаалла. Оттон атын кыыллар эттиэҥ-эппэтиэҥ диэбэттии эргичиһэ ыдьан, кэбиһиилээх окко киирэн ким ханна сөбүлүүрүнэн сытар сирдэрин булуннар, сынньанардыы тэриннилэр. Ылы-чып буолла, ый уота тыкта. Үрүйэ харыйа үрдүнэн үөт талах быыһынан үүрүллүбүт мэник мээгөрү таҥнары сүүрэн өрө көччүйэ сылдьара өтүүр-өтөр көстөн ааһар. Чочум соҕус буолан баран тумустааҕын баара чочу дьоһун солунанан, туһалааҕы тумулуктанан туох баарынан сүүрэн соноҕоччуйан кэлэн тойон эһэннигэр тохтуу биэрдэ, тоҥхох гынна. Олох мантан чугас Оо, көстөр тумул анныгар үтүөкэн диэн оҥоһуулаах үүшээн бэрдэ турар. Дьиэлээх булчут оҕонньор тэһийбэккэ дойдулаабыт. Ааны мүөттүк баттаппыт, адьас аһыллыбаккыммыт. Өтөр кэлбэт гына үгүс үлэни оҥорбут, булдун тэрилин үксүн бугул курдук муспут. Тиһэх аһан тоҕо эрэ тэлгэһэҕэ күөстэммит. Онно оттубут уота умулла илик эбит. Ону түйэн күөдьүтэн улахан кутаа оҥорон түгэн үөһэ иттэн-хоттон түүн өҥү куурдунан суһал тиэтэн соҕустук суолга айаҥҥа турунар хайардык буолаарай? Хаарыан оонньуу куотаарай? Туох диирий бу үөдэн? Тугу-тугу кэпсиирий? Бүөтүр, тур эрэ. Баран көрөн кэллэххэ баҕар ордук буолаарай? Барар-кэлэр түргэтээрэй? Ордук буолсу диэтэххэ уокка маста быраҕар, улахан кутаата оҥорор. Диэбитигэр Бөрө Бүөтүр утарбата, бөппүрүөктэһэн да көрбөтө, дьэллэм тэбиэс соҕустук дьиэргэстэнэн бара турда. Өтөр буолаат, үрэх уҥа эҥэригэр үрдүк тумул үрдүгэр кыым буола кытыаһынна кырбастана оонньоото. Ону көрөөт кыыллар бары ойон тура эккирээн, унаар буруо субуруйбут уҥа тумул диэки оргууй сырса турдулар. Күдэрик буруо күөх төлөнүнэн күүгүнэччи күлүбүрээн, үлүскэн күүстээх үгүмэр суостаах оҕургэннээх үрдүк кутаа бургу өрүтэ салаамахтаан үөмэхтэнэ турдаҕына, аал уот таһыгар айанньыттар муһуннулар, аамылаһан айаннаһан аргыый уоскуйдулар, уоту тула кэриччи олордулар сыттылар. Туойугу тайах чаакы хоонньугар укта сытан ол үрдүк диэбэйдээтэ уутун хаарын ыраастаата. Хоойго да ыһыттар, куустаран да олордор, куурдуна да аһаатар, кутааҕа да сыраннар, куойук олох туһаммата, тоҥмута олох ааспата. Хайтахыныахха? Ханна барыахха? Тугу булуохха? Тугунан эмтиэххэ? Мунаахсыйан буккуллан, муннуларын сиргэ анньан буугунаһа тыынан моһуогуран олордохторуна, хоһуун сырыылаах хотоҕой тыа куугунаат, кылыбырас тыастааххына тыа кыыгынаат, хабыс хараҥа иһиттэн хаппыт тыы диэкиттэн Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Хайа, туох айылаах халааннаах уота халдааны хайа Хантан маннык харамайдар хара бараан сис тыа хабыллар хабартотугар хайаан эмискэ ханыылаһан хааллылар? Хайа, ас-үөл тахсаарай? Хата таарыйан ааһыаҕын дэһээт, халаатаан көлөн кэлбиппит. Хайыы! Хайтах-хайтаҕай, бэйэбит дьоммут эбиттэр. Хайа, тоҕо тохтоотугут? Халыан айаҥҥытын харгыстаатыгыт? Хайа, хаты хойутаайаҕыт? Хаарыан оонньууну куоттараайаҕыт? Бээрэ, Хабырыыс, биирдэстэрэ ыалдьыбыт, бэлки сирэйэ-хараҕа сууллубут, бэрт тута түөрбэт буолбут. Били куобах кууһума куойук эбит буолбат дуо? Ээ, доҕоттоор, табыллыбакка иһэбит. Тааҥнаан турар таас үрэҕи туоруурбутугар ити куойук оҕо оломун булбакка орой мэниги батыһан, тааҥнаан тахсыбыт тарыҥ уутун оой курдук уйдаран туораары ууга түһэн түүлүүн-өҥнүүн түүрэ тоҥон тымныйда быһыылаах. Тыына кылгаата, тыбыырара элбээтэ. Пи-пи-пи-пиит, бэрэһиит биһиэ ууһа тымныыттан дьыбартан, тыалтан самыыртан олох төрүт куттаммаппыт, улахаҥҥа да уурбаппыт. Биирдэ мэлхаһаан улаханнык тымныйдахха, омуннаахтык ыарыйдахха, биһирээн мэлдьи туттар бэртээхэй диэн эмтээхпит. Үтүө айан устатыгар биирдэ өркөн күн ойуутугар үрүҥ толбоннон оонньоон, өрөгөйдөөн ааһар өтөр күөҕүн сүтэрбэт, өлбөт мөҥө сүмэһиннээх үкэр отумнаһын, кумалааннаах куруҥ тиит хомпороолоох хоонньугар үйэ-аас тухары өрүү уураһыдьыбыт үтүө эмэ оҥостон өрүһүнэр үгэстээхпит. Киргил инньэ диэт, киҥкинэс кэтит сис кэтэҕин диэки куугуначчы көтөн куура турда. Өр-өтөр буолбакка үгүстүк күүттэрбэккэ кэлии тыа диэкиттэн кини диэтэх киһи кэтэгэччийэн кэлэн күндээрэн көстөр күөх үкэр умнаһын күтүр үөһэттэн бырахпыта күлүмүрдээбитинэн тиийэн куобах оҕо эрэйдээҕи курбуулуу кууһа түстэ. Куттас куойук ону биирдэ-иккитэ тыраат минньигэһин билээт, урукку чөлүгэр түстэ, улугурбута тоҥмута олох ааһарга дылы гынна. Ону көрөн кыыллар бары ойон тура эккирээт үөрэ-көтө өндөрөҥнөһөн, үмүөрүһэ үөрдүһэн, айаҥҥа дьаттынаары аймалаһан айдаарын араллааннаһан эрдэхтэринэ, эҕэрдэлээх илин халлаан эҥийэтин диэкиттэн итии тыылын иирдэ сылаас-сылаастык сырылаччы үрдэ. Утаакы буолбата улам күүһүрэн Уһуу айан охсуута буолан, уораадыйан барда күүстээх айан күйгүөрүнэ буолан күүгүнэччи тылынна. Кинилэр да буолаллар, киэптэтилэр быһыылаах, туох ааттаахтан туман оргуйда тумалык түстэ, дорҕоонноох тыас дуораһыйа оонньоото, арбааннаах тыас арбыйан барда, диэн соһуйан тохтоон сукуһан турдулар. Саһар бүгэр сааттаах санааны сабы сүүрэн, Куотар сүүрэр хоргу сөйү куду түһэн, сытыы-сынтыы сырыыта сырыылаах уоттаах чолбон уота уоттаах улуу көтөр обургу уһуйбутунан уораадыйан, өйү-төйү булларбакка өрө көтөн өрөһөлөнөн, күлүбүрээбитинэн, күүгүнээбитинэн, сурулаабытынан, субуллубутунан субу тиийэн кэлээт эргийэ көтөн элээрэ сырытта. Көрүҥ эрэ, көрүҥ эрэ! Өй үөрэх үтүөтүн түммүт, албас алын арааһын муспут, аан дойдуга аатырыан аатырбыт, ракета көтөрбүт айаннаан аралыйан кэлбит эбит буолбаат! Дьэ итиннэ босхо бастаах, бокуйар сүһүөхтээх бороҥ урааҥхай болоорхой дьүһүнэ боруоран көһүннэ буолаарай? Үөдэн баара, өһүөнүн умнан үтүөтэ киирэн үөрэ-көтө биһиэхэ үөгүлүүр эбээт быһыыта. Бөрө Бүөтүр мунаах сиэн буккуллан буугуначчы тыынан будулуччу көрөн мунааран турдаҕына, албан ааттаах ити көтөрбүт ахсым айанын адьас мөлтөтөн, күлүмэх сырыытын күүскэ бытаардан аргыый соҕустук аллараа диэки анньынан иһэн, тоһоҕоломмут курдук тохтуу биэрдэ хараҕаламмыт курдук хамсаабат буолла. Ити кэнниттэн эрийии тимир иэччэхтээх кутуу тимир кулуулаах ньирилиир лип халҕанаана тэлэллэ түһэрин кытта урааҥхай оҕото одьунуус бэрдэ саха аччатын салаҥ үтүөтэ быһаҕаһыгар диэри бултас гына түстэ. Үтүө доҕотторум, үөрүүлээх бырааһынньыгынан! Хайа сөбөддөрүө! Космонавпут, биһи хаһыаппыт бэлэм буол биллиилээх корреспондены бэриэттэргэ бэйэтинэн кэлэн турар эбит буолбаат? Кырдьык даҕаны, кырдьык даҕаны, бэйэ киһитэ буоллаҕын, биһигини бырастыы гын, эйигин эмиэ эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлиибит! Эҕэрдэлиибит! Хайа бу хара тыа хаҥыл сырыылааҕа, харбааһыннаах айаннаах хардан иһэ ургум Биир тарбаҕын үрдүгэр биэстэр диэн мэник оҕо мэник-мээник бэйэлээх, маарылаан ойуун маанылаах оҕото, өйдөөх үтүөтэ мэйиилээх бэрдэ саһылыкаан намылыкаан саҥаспыт барахсан, суһал сырыылаах, содуом майгылаах сурахха киирбит суон бөрө сиэннэрэ, улуу тайҕаһын тыыннааҕа уорааннаайаннааҕа, аар тайҕаһыныгар санаалааҕа аарыма кырдьаҕаһа Тайах Дьаакып оҕонньор. Эһи бэйэлээхтэр хайаан сыарҕаҕыт бытаардаҕай, сырыыгыт тардылыннаҕай? Мин үөрүүлээх бырааһынньык үрдүк салалтатын дьаһалынан ахсым сырыылаара киэтэ олордон, тардыллыбыт ыалдьыттарга таарыйан, хойутаабыт ыалдьыттары хомуйа сылдьабын. Диэт ракетанын аанын аһабаттаата, быа кирилиэһин быраҕан биэрдэ. Тэйин эрэ, эһи бэйэлээхтэр, эгиэ да уйа сүһүөхтээхтэр, эгэлгэ кэрэ дьүһүннээхтэр, этиэхтэн түргэнник иһирдьэ киирэ охсун! Эттиэҥ эппэтиэҥ диэбиттии элэгэлдьиһэ сырсаннар быа кирилиэс устун бурдааттана сүүрэннэр быыралаһа көтөннөр көрүөх бэтэрээ аттыгар көтөрдүүн сүүрэрдиин көдөллөһөн киирэннэр көбүөхтэһэ мустаннар күүгэннэрэ үксээтэ күйгүөрдэрэ элбээтэ. Арай тайах дьаакы бэрэ тахса да сатаата, тардыһан да көрбүтэ табыллар диэн аат суох. Аар тайҕа устун атара бөтөрө ыстанан айанныырга сиэлэргэ арыйа тэлэн да иһэргэ алыһын да иһин аарыма да көрүҥнээҕэ адаар да муостааҕа арай маннык түбэлтэҕэ адьас абыраабат эбит. Тоҥуу хаардаах томорох ойуур быыһынан туманата сүүрэргэ, тоҕо тэлэн иһэргэ дьоһунун да иһин чочуруур муос туйахтаах дуулаҕа да күүстээх чопчу маннык наадаҕа долуой туһата суох эбит. Этэ-хаана листиэр диэри элбэхтик эрэйдэнэн эрийсибитин да иһин, ийэ сирининиттэн экчи олох дуоннааҕы иэнигийэн тэйэн көрбөтө, үнтү эрэ түспэтэҕэ үөрүүлээх курдук буолла, оһолго эрэ түбэспэтэҕэ ордук курдук таҕыста. Аарыма кыылаһынан ааҥҥа бары муһуннулар, санньыр, курус санааланан сакыһан аргыый турдулар. Куттас куойуга эрдээх кута-сүрэ долгуйан, кини манна буруйдаах киһи курдук сананан, элбэҕи ааспыты буолбуту, ийэтин кэриэһин эдэр оҕо сааһын эргитэ аһыныы-аһыныы, иэйэ-туойа таахтаата, эн-мэнийэн бараахтаата. Амырах, сиэр санаалаах, аһыныгас майгыннаах аарыма кыыла баҕабын адьас соҕотоҕун хаалларбаппын. Өлөрбүттэн быыһаабыт үтүмэн үгүс үтүөтүн, оҕо курдук бүөбэйдээбит оччолоох улахан өкөтүн кимнээх-туохтаах буоламмыт киниэхэ хайдах төлүөмүй? Саатар, кини бүгүҥҥү сатамматах күнүгэр аргыстаһан айаннаан айааһыйбыт санаатын аралдьыттан көрүөм этэ. Аллараа төттөрү түһээри ракета ааныгар кэлэн атыллаан эрдэҕинэ Бэриэт Бэргэн кинини бэгэччигиттэн харбаата. Бэй тохтоо эрэ. Миигин өйдөөн иһит. Итинник аарыма кыыллары эрэ уһук олордор, эгэлгэҥин тэриллээх элбэх үгүс массыыналаах, күрбэ күтүр күүстээх, күлүмэх түргэн сырыылаах, күүстээх сүдү ракеталар көтүөхтэрэ өссө эрдэ. Ахсым хаҥыл бэйэлээх аарыма кыылааттааҕа атаҕынан да баран алыс хойутуо уһуга. Ийэ сирбитин биһиги иилиэргийэ көтөн, эҥин дойдулары кэрийэн, элбэх дьону хомуйан эргиллэн тиийиэхпитигэр диэри, хата кини мантан ханна да аралдьыйбакка, тиийиэхтээх сирин диэки тиэтэйэ тэйэн дьиэгэһийэн, болдьохтоох кэмигэр тиийээри буурдаан ойон буорахтанан, оччо улаханнык куоттарбакка оонньууга син тиийиэҕэ. Хата бэйэҥ харыстан, хааргын-муускун ыраастан, хараастыма, ыксаама, хаарыан күүскүн бараама, хара тыа хаҥыл бэйэлээх хаалыы уһуоҕа, санаарҕаама, ону-маны санаабакка, онтон-мантан куттаммакка урукку чөлгөр түһэҥҥин оҥосторун ордук буолуо. Хойут кэнники даҕаны түөнэ-гөнө санаһар үчүгэйдик көрсөр үөрүүлээх түбэлтэлэр үгүс буолаан илэр. Халыҥ липпэ халҕанын хап гына сапта, хатыы тимир хараҕатынан халыр гына хатаата. Ыҥырыыга баран иһэр ытыктабыллаах ыалдьыттар, хамсаабакка, хаамсыбакка хам бааччы олорун. Эриэккэ соҥоһуулаах эҥин дьикти массыыналары илиигитинэн атаххытынан имэрийэн тутан көрүмэҥ. Экчи тугу да тыытымаҥ. Уус тоҥоһуулаах уораннаах күүстээх улахан массыынаҕа олороргутун умнумаҥ. Ол-бу буоллахпытый, омообокко, оспокко, оччо-бачча сылдьыбыппыт. Оттон куттас куйга олорбохтуу түһэн баран кыбылла-кыбылла кытыы диэки талаһан, түннүккэ тиийэн төҥкөйөн көрбүтэ, күөдьүппүт көбүппүт күлүмэх уоттара күүстээхтик-уохтаахтык күүгүнэччи умайан күлүбүрүү ыһытара, күндээрси сырдатара көрүөххэ-саныахха күндүкэйин эбитин. Арай онтон тэйиччи адьас ойуур саҕатыгар тайах Дьаакып барахсан дараҕар муоһа тарайан таллаҕар куллааҕа даллайан, түүрүү дөҥнүүн кырыаран төбөтүн саанньыйда туттан, истиҥ киһитин күүтэрдии им-дьим соҕустук иһийэн иҥиэттэн турарын көрөөт, куттас куйук эрэйдээх оҕой-соҕой харахтара уу-хаар бастылар, хоргу соҕус санаалара кутун-сүрүн долгуттулар, ону билэн мэник-мэйик убайыгар тиийэн кэллэ. Айманыма, ытаама, Алыстык таптыыр аҕа убай доҕорум, аарыма кыыл абаҕам адьас туох да буолуоҕуоҕа. Айанныырбыт чугаһаата, аан таһыгар турума. Аргыстарбытын кытта антах баран олоруохха. Аалбыт хата хайдах хоҥнон аттанарын көрүөхпүт. Бэриэт Бэргэн бэйэтин миэстэтигэр олорон алыс уустук оҥоһуулаах аппарааттары прибордара аата ахса биллибэт араас элбэх кнопкалары арыт баттыалыы, арыт тардыалыы аамайдыаххана олордо. Ити кэмҥэ аакы киирбит аракыга төрбүт аарыма балык акыйаан устун аргыы устарыныы салаҥ улахан бэйэтэ салгыҥҥа уйдаран биллэр-биллибэттик бигэнэ туран дигиһийэ түстэ, дьирилии тыаһаата. Өрөҕөтүн анныттан уйумар уотунан өрө уһуураат күлүмэх түргэнник көтөн күүгүнээн сынтыы суотун сыыйылла турда. Бастаан утаайанньыттар мантан алыс чаҕыйдылар, саллыы куойуулаатта саҥа мөлтөөтө. Уһаты-туора хаампакка улаханнык тыыммакка уһун соҕус кэмҥэ олорбохтоон бараннар, уолуйбаттара ууруйан, омуннара ааһан түннүк аайы муһуннулар төгүөрүһэн турдулар. Күүстээх сүгэ ракета күлүмүрдэс уоттара көстөөх ыраахсынан күндээрчи иһиттэрдэ. Көрүҥ эрэ, көрүҥ эрэ! Унаар-мэнээр умсуннаах улуу тайхас истэрэ утуу-уһубуу субаһан устан ааһан эрэллэр. Хаарыан ийэ сирбитин хайдах киэнин, кэрэтин, Хаһан бачча үөһэттэн харахтаабыппыт баарай? Хайдахтаах да үчүгэйдик хаарга тыаҕа кистэммит хандаа туһах барыта хантан баҕарар көстүүһүн. Капкаан даҕаны хараара сытарын харахтаах эрэ барыта ханна да ыытыа суох. Ардахха быһытан аһаабакка сиэбэккэ Аастыйбыт, аччыктаабыт адьырҕа да кыыл бачча үчүгэйгэ маннык сырдыкка кыра диэбэтэҕинэ кымырдаҕастыар да иһин, оччугуй диэбэтэҕинэ отоннуор да иһэппэһэм. Сөрү сөхпүт көрүүлэрин, сүдү кэрэ көстүүлэрин сөптөөх ханнык тылынан сөһүөхтэрин булбатылар. Хамаан-имээн тыаларын, хаардаах маҕан сыһыыларын хайдах ханнык тылынан хайыахтарын булбатылар. Холоруктаах буурҕалаах хотугу муора куудумньулаах хонноҕун диэки кууначчы көтөн курбаһыннаран иһэннэр, барҕа баайдаах баараҕай хайалары таҥнары сыыйан үлүскэн быйаҥнаах үгүс үрэхтэри үрдэринэн көтөн, бардар бараммат, баһаам ыраах сири бардылар, тиийдэр кэлбэт тэҥил ыраах сири тэлэһийдилэр. Хайата бараныытыгар хаалар бэйэтэ хабдьыта үксээтэ туундараҕа кииритигэр туллуох ойуна тумарата күүһүрдэ. Ол кэнниттэн сотору уолаат улаата көстүбүт унаар хонуу тунаарыйда киһи хараҕа кыан ылбат киэҥ туундара хотун килэдийэн көһүннэ.